Penyelamatan di bawah laut. Saat ini, mobil pengantar bawah air mempunyai misi. Memancing misinya, mobil pengantaran memulai perjalanan kembali. Mobil pengantaran memulai perjalanannya ke Saudi. Tiba-tiba, ikan tertangkap di jaring ikan yang tenggelam. Jaring terentang kencang karena sing folas akan nianwan, betoflas yang civil war red ni. Mesir I was slacks, for a week by kabel kejangkar. Kendaraan penyelamat memasang kabel kejangkar yang secara perlahan menarik main sayal meslaks. Mobil pengantar melanjutkan perjalanan pulang. Kendaraan penyelamat kembali menjalankan tugasnya. Penyelamatan kebakaran supermarket. Mobil balap merah terjebak di tumpukan salju. Tim penyelamat terjun. Sebuah lokasi konstruksi sedang beroperasi. Pekerja sedang bekerja, tidak. Sebagian lokasi konstruksi runtuh, menjebak, banyak pekerja di bawah.
Kendaraan penyelamat segera tiba di lokasi. Babi mengkoordinasikan. Suar akan memadamkan api apapun dan Hili bersiap merawat yang terluka. Bantu aku. Bantu aku. Flare dan Hili tidak ragu-ragu. Langsung bergegas ke. Keduanya berusaha cepat melindungi korban. Jet terbang dari atas, memantau. Penyelamatan sedang berlangsung. Pekerja yang terluka ditarik dari reruntuhan. Sementara flare mengamankan. Para senior manager. Para senior adalah berhasil diselesaikan. Semua pekerja diselamatkan dan dibawa ke tempat aman. Ban monster truck camps. Masalah di tambang batu bara. Di dalam tambang batu bara gelap, lampu kuning melapisi terowongan. Ekskavator bekerja keras mengambil batu bara dan memuat ke truk. Pergi mencari harta karun.
Masalah besar jembatan Jemedar. Craney mengangkat muatan raksasa. Sudah waktunya bagi Craney untuk mengangkat. Craney dengan hati-hati memposisikan derek dan tipi serta ready membantu. Muatannya terlalu berat, namun orang segera datang membantu. Claire menyemprotkan air untuk mendinginkan roda. Dengan kerja tim yang sempurna, muatan mulai terangkat ke udara. Kargo sekarang sudah berada di posisinya dan semuanya sudah stabil. Misi selesai. Craney dan tim merayakannya saat mereka menyelesaikan pekerjaan dengan sukses. Upaya pemadaman kebakaran. Kecepatan mobil balap kuning terlalu cepat. Polisi dan ambulans beraksi.
Kecelakaan malam, ambulans dalam masalah. Masalah dalam perjalanan menuju api. Truk pemadam kebakaran membutuhkan tim